Maske governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona dekretu-lei hatún taxa impostu husi 5% ba 2,5%, maibé sasán folin sei kontinua sa'e tanba impaktu husi estok sasán tuan. Deklarasaun ne'e hato'o husi Vise-Ministru Finansas Helder Lopes ba jornalista kuarta ne'e iha Parlamentu, bainhira partisipa debate orsamentu retifikativu. Nia dehan impostu direitu importasaun husi 5% hatún ba 2,5% ne'e tun hotu ona. Maibé daudaun ne'e folin sasán seidauk tun, implikasaun haree husi impostu direitu ba importasaun, kuandu ema importa sasán iha aplikasaun 5%, stok sei iha, folin sasán seidauk bele tun. Ita labele halo kalkulasaun ba inflasaun agora. Hanesan ninia prosesu mak ohin ha'u hatete ne'e. Ba estok foun ne'ebé ke atu mai kona impostu 2.5, ida-ne'e espera ke ninia folin ne'e sei tun tanba ita hatún ona impostu. Mas estok tuan ne'ebé ke kona 5%, ne'e nia sei fa'an ho ida be kargu uitoan tanba saida. Tanba nia kona impostu 5%. Mas hanesan ohin ha'u hatete, ninian 2.5%, ha'u-nian 5%, tanba ne'e maka nia fa'an baratu, ha'u kontinua fa'an karun, ema mai sosa nian, la sosa ha'u-nian, klaru ke ha'u mós tenke ajusta para ema bele sosa ha'u-nian. Tuir nia, mekanizmu kontrola Ministériu Finansas iha Autoridade Aduaneiru sei hala'o nia knaar, maibé iha mós autoridade hanesan AIFAESA no Ministériu Komérsiu Indústria sei hala'o knaar hodi kontrola liuliu iha merkadu. Guilhermina Franco, STL News.